Laasner pöörab hästi. Hästi Kalevil pall liigub. Nüüd on juba Kalev kastis ka. Tõste Ilves! Aga suluseisus oli ka ja vaatame nüüd. Laasner lööb peale läbi müüri ja peab siit sekkuma. Korraks ka Agarmaa. Noh, see, kes seal vastasteks tuleb, see selgub siin selle kuu lõpus, aga hetkel on palju tähtsamaid asju. Manucho on minemas, Manucho lööb peale ka, aga nüüd on hästi minemas siit Ernits. Pall kastiga, Reesar veel ja ei tule siit. Manucho saab teist korda. Täna siis tema duublist väljakul. Oi, Laasnerile hea pall. Ilves lööb! Agarmaa sekkub seal ja suurepärane tõrje uuesti Agarmalt ka ja Manucho suunas see out panna. Tuleb ka. Manucho veel. Lööb peale ka ja no täiesti tuntud mängumees ja tänaseks siis Velko nimekirjas. Tema on siit, peab Agarmaa uuesti sekkuma. Laasner sealt ja tuleb see sealt kasti ka, peaga saab Ilves suunata, pall käib postis ka ja seal saab pahasti ka. Pall kasti suunas, seal peaga saab suunata Miikal Roos, aga palli kätte ka sealt Ševjakov kõrval avanemas. Ševjakovni jõuab pall ka, tõstab kasti ka, Sambel koht olemas ja ei tule siit. Teame küll, et kaks sama klubi nime kandvat võistkonda ühes liigas mängida ei saa, aga siit! Kellu Laasner lööb keskelt selle palli võrku ära ja siit läheb Kalev seda kohtumist 1-0 juhtima ja väga kiirelt see värav siit peale teise poole ja algust ära tuli. Svedovski läheb Saarelehe vastu. Svedovski saab siit mööda ka. Svedovski lööb peale! Ja peale lööb Kalevilt tuleb ka. Aga Reesar kaitsjana oma rolli hetkel täitmas. Nüüd saab hakata siit Mägi minema. Kas siit on mingi võimalus tekkimas? Manucho! Ja tulebki siit see Velko Viigi ära. Manucho lööb selle palli võrku ja meil on 1-1. Suurepärane ülesehitus siit Marko Mägi poolt ja Manucho lõpetab selle palli. Võib-olla siis see voolu olukord. Aga nüüd on Sambe juba keskelt poolt minemas. Raunme hetkel teda ei suutnud katta. Sambe lööb peale! Aga Agarmaa sekkub sinna. Jala pealt ära võttis. Ilves. Järjekordne pallikaotus. No nii, nüüd hakkab neid pallikaotusi aina enam tulema, aga Manucho on uuesti minemas. Tšallo tema, Manucho lööb, aga lööb värava taha. Hetkel täielikust kontrollist jäi veidikene puudu. Sambe lööb peale, läks sinna ristnurka tabama. Velkost eespool. Aga seda veel kõike virtuaalselt, sest et see kohtumine meil läbi ei ole. Leis lööb peale, Agarmaa peab jälle sekkuma. Olgugi, et ühel number 6, teisel number 9. Välimuselt näevad täitsa ühtemoodi välja. Ja siit tulebki penalti Velkole ja Mõttus võtab nüüd parajalt hoogu ka. Läheb lööma. Võtab ja lööbki selle lati alla. Erki Mõttus viib Tartu Velko siit 80. minutil 2-1 juhtima ning nüüd on küll Velko jaoks kõik väga. Aga nüüd tekkis ruum korra kastiga minna. No Andervool oli kastis olemas. Pall! Saadab selle palli võrku ja Velko paneb siit lõplikult selle Pitseri kohtumisele peale ning Tartusse hakkab siit Velko 3 punktiga täna minema. Suurepärane pall. Tekkis ärkamine ning sellega ärkamisega 3 punkti omale võetakse, sest et Oliver Väät on sellele kohtumisele andnud lõppu vile ning